El sonido de la carne. Donde ahora picotean las palomas. Sobre el pavimento, hace 4 horas escuché el sonido de la carne del vecino. El sonido de la carne es como el estallido de una bomba cuando caen sobre los coches. Un sopapo fuerte, torpe y extraño cuando lo hacen sobre la acera. En cualquier caso jamás lo olvidas. Sabes que alguien lo ha hecho. Se ha precipitado al vacío cuando suena. Es verdad. A menudo, al principio se agitan en convulsiones. Quizá algo le resiste por dentro. Apenas un minuto y relajan. Con este van 3. Resuena la carne y los hallo tendidos, en soledad. Creo que lo echaré en falta. Un rostro, un hasta luego. Solía verlo pasear al perrito. El otro día me saludó visiblemente complacido y eso me extrañó. Charlaba con una mujer en un banco del parque, pero se cuenta que previamente pueden sentir una extraña alegría. Dice. Angustiado e inquieto, recorro el espacio de la casa, de silla en silla, sin hallar sosiego. Hasta que finalmente me tumbo sobre la cama. Imaginando, reconstruyo extrañas fotografías. Veo a mi muerto en abrigos de espiga, bufanda, sombrero quizá, nieve, primavera. Recreo personas visionando las instantáneas del Señor en el transcurso de su existencia y la lucha por la vida. Los hijos, las ilusiones, sin poder desechar su imagen rota, descamisada, alpargatas azules, los ojos abiertos, la boca abierta en la puta calle. Me deprimo, se me retira el habla al recordar su cuerpo inerte tras el sopapo de la carne. Vecinos que se agolpan. Viene la policía, la ambulancia, la secreta, más gente. 2 horas y media allí tendido, boca arriba. No te arrojes en agosto, no lo hagas. Hasta los jueces verán.